Күндүттэн күндү кылаат. Төһөлөөх да күн үбүгэр тэҥнэммэт ыар санаалаах күндүттэн күндү кылаат баар үһү күн сиригэр. Кинини уот кыайан сиэбэт, уу да сатаан тимирпэт, киртэн-бөхтөн киртийбэт, кэмтэн-дьылтан эргэрбэт. Ол кылаат аптаах кылаат, уоруйах да булан уорбат, ороспуонньук талаабат, албастаах да албыннаабат. Ол кылааккын дьоҥҥо ыһыаҥ уон оччонон элбээн кэлиэ, үрүт үөһэ мунньа сатыаҥ, өрүүтүн чэпчээн иһиэ. Ол кылаатын тыыннааххар ханна барыаҥ батыһыа, хаһан туохха наадыйаргар толук буолуо абырыа. Оннук кылаат хаһаайына күүстээхтэн бастыҥ күүстээх, быһыйтан чулуу быһый көтүө наада буоллаҕына. Оннук кылаат күн сиригэр суос-соҕотох, кини аата Билии, көр, кинигэҥ ыскаабыгар сытар сир бастыҥ кылаата.